Biko nini yani no tamo swk chal khe? Ang khe saija man ba, nwng orang borok saija ma khna da, o gana ono hwnwi. Nwng khe tamni ano siniya kok yawi ano twi phai ba nwng sinwi twi phai kang khe chakhamo blasa bini loge loge haino buino lengrok dei tono. Is. Bo sabo saija man, ani yarwng na bwle bo, ang bo malai mani nwng sa te khuna. Wngkha, wngkha, amswk kok ta rwngdi hindi. Hindi ako. Oi, kolaya. Ya. Oi, adule. Ya, ya, ya. O ya. O ya, nukya borok sukor nono. O ya. Ani ya. O ma, nukya borok sukor nono ya. Nono bwswk. Nono bwswk naithok kha. O ma, ani ya. Hai, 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 hai. Ya, kamu kasa, ya. Ma, kharang sukor nono ya. Ya, itu ya, tuh. Da, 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 da. Ya, da, kai lu kadi. Onto kan ya. Pa, ya, tak pun muti tongko. Lagi ano bamani. Oh, ani ya, no bahai kang pongmani hino. Juta jor sano. Jono waisa bai kalaimani. Pen kansano, kuni khe kanmani. Misti dol saman bo, jon khaksa bagwi chalaimani. Piang kaisa bo, kuni khe chamani. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya, no muti mano. Oh. O yar bai khe sini phaikha cha nogo. O ma yar tas tas asre. O swkango nono bazaro nukha nwng takhuk pai tongo. Norokni hinjukha nwng kwchwk khnale ya wati phainai tong hwnwi nwng phapat hai pai khna ta. Omoni bagwi no nini nokbo naichuk suka naichuk suka. O nong parang borok se nong nok phunuk ri hocho ya. O sa suka ya. Pohor malai ya dukha chwng. Aw malai ba suka nai ya. Aw ya. Khatang suka ya. Khatang suka. Akon yar ang thang nangwi tongkha. Jora kwrwi tabuk. O yar boro thana bano. Office o emergency call phai tongkha. Oh, yar ang le aswk malai malai mani nwng bai se kisa aswk kok salai han tongma le. Ang phai sapai ano ulo, kaham khe aswk lai. O, khe nwng tabuk no phai bole ya? Tabuk no phai ano ang. Do, do, akon yar hwnkha, jang phai do. Ang ani nini mare no ang sai kwlang ano. Do, do, akon yar sare. O Mili! O Mili! Oi! Phaigra di! Kiching song phai tongkha. Phai tongo. Biko sa phai. Phai di ba? Tamo oro mwlang mwlang wi tongkha. Kiching song phaijak. Aswk twi khwi khandi. Ang thana song tongkha buso. Da kon. Dogo ya, da te hando. Phaini, da kuni. Ya. Datin phai di phiya. Datin phai tongo. Kita let de. Let ya phai tongo. Tirok de kang bai. Ihe nang ya mare. Nang nang nang. Kisa to bede mare. Da koni ko se rong na asuk lagi de. Amare. Yar bo no khakma tangsi hobla na. Naithok bai tang hobla no. Biko, mare tam twi tho boliya. Oh, kuni bole na. Je dol grab sa soi thangmani. No nukjak phaya kok bo saphaya bole. Nai nai lai na da. Nanya hwnkhe bo tamjani haikya. Hindi ako nai haile nang hindi. Khumra jana bo. Buino rogo tamjani hai mala he. Khumnai. Nisa. Nisa. O, mani ba thusi tong bole. Nai khe de. O, kubun ja thusi tongo mare. Tao. Hindi hingke thusi tong hingke chwng phatar thang aswk tongo chwng. Ta ko hindi. Oi, mare ba tamo abo twi ri phaina hinwi sai ba thwi tongwi kha. Lachima singsa, chwng phaima rok ba chajak ya wng hino. Boroni, amtwi rok le wng glak. Himdi thang lai siwano lachima singsa. Ulo khe yar phai nuk phai ang khai chajak ya wngjak wng blasa. Phungni simi phaimani twi bo ma nang ya. Tabuk sari wngwi tong kha, Diporni bo mai masa kho mai khwi kha bwle himsi di thang lai siwano. Tongo de yar phano hai khe rwng ta kho. Lachima singsa himsi di. Tongo de ta kho yar phano phai khe tong. Yar bai maya lai, ar bai thang siwan ta. Ma lai ya nang liya himsi di. Hai, tamo yar oro aswk tong aswk oro. Dipor mai saka de. E yar Diporni mai. Oh no. E yar chalai khe, chalai khe he da, chalai khe na. Mane tokhan sama thok suka ya. O, akon ni nogo ya. He, he ya. Nwng se phaimani leng khana, yathek yak suwi tugui mosoi yak mairok chagadi, chwng oro tongseno. Aw, aw. Phai, phai di ya, oro. Phai, phai di, oro asuk phai di ya. Ri bo sitra bai ma nai la. Asuk aro asuk moila khai kwlang bai kha. Hai hini se bui phataro asuk mani. Tai sino bising twi hai hini khe de, boya pura moila nangnai khe ta o super. Omo phataro se rohorwi ma rwnai. Ai phataro asuk khe chakha mole ya. Ai phataro wngkha norok sip sip thanda thanda khe hai tongo. O fan ni gaga hamya chwngjak kisa. Hai kisa kisa se guri o. Tamoni phataro asukmani fan bo choloi tong ble. Tamo borok bui da. Ono ono asuk tang ta. Ihi bui ye, ang ta bui hini sayo. Mane ai phataro asuk kaham khe ba chalai khamo, thanda wng khamo ni hinmani kok se. Ole kaham khe bo fan choli hwnkhe ba. Da kon. Tor kha oro asuk lai ta. Oh, ya. Nwng bai bo malai balok suk kha. Ye ya pa, malai balok suk kha pa. Oh, agi chwrai phuru aswk khoroknwi khe marble rok thwngwi buino soklai laimani. Abono ya pa, ma khachi bole marble thwnglai se. Aw ya. Aswk o dadu ni thepang khogwi chalaimani. Oh, ya nang bo muitu tongo hai ya. Hai tongkho muitu ya. Hai phano ya. Uff. Aswk khoroknwi khe tong halaimani, nwng bo school se thangkha. Aswk kaham khe porwi nok bo naithok khe tang paikha. Ani kwpalo le obo hairok kwrwi ya. Aw ya de kwpalo kok ba, lai thangkha tei tamo sanani. Abo to haino hai phano ang aswk o jaga rogo le sobai glak khamu ya. Aw ya. Iko nini mano se bla. Hamjakgo hwnkhe twiji sari twiji hinwi je jala rwmani. Twiya hwnkhe kagwi se kwlang thana bo, hwnkhe ba ang bo kubui hamjak liya. Ma twlang thana nogo. Hwnkhe tei kaham khe pori manjak hai ya bwrwi nogo twlangjak rok. Aw ya, lai kha tei jora no ta aswk ta lor se. Hai ka ba tongwi thang se. Ehe ya, tongli ya, imo bukcha tok takhuk rijak, musuk bwtwi gra rijak, naharnai kwrwi, thang se na se se. Twi him khe tongli him se di. Pa, mare, tongwi thang se ta, nok nok ba, khangra bolong khao de. Swi rok bangkha twlangnani. Da kon thang ka thang lai ta, ai nok bo bukcha hwnkhe ba, yang musuk rok bo khalaijak, tok bo chopna nang hwnkha hwnkhe ba, oro khe biyang biyang, o musuk rok yogwi thang phuru hwnkha hwnkhe, chwngno se yar song dus pai no, sin rogo chwng narwgwi kwma o hwnwi, he de yar. Amtwi ya, mare tam na tere wansuk tongna sa. Somoyo chwng khai tonwi se borok yogwi thana le, yathek yak gwnang mal matano chwng khai yakma, waisa waisa amo yoknai ta mare. Kono amtwi rok wansuk ya. Amo ta haino, to phano oro khe biyang biyang kwmai rok thangkha hwnkhe oma, oba yar bai mare narwgwi se kwma o hwnwi hinjak phuru khe chwng tam jobab rwna se he de mare. Ihe amtwi ya mare. Da kon hinkhe bok no nograi tongmo room o tun rilai siwan ta hadi. To amtwi ya hinkhe room o rwna. Hinde, hinde, rode. Bui thana hinmani niki tam dorga nang chwng narwgwi sa, ha? Ani ya singke ba narwk tongo ta, ni tamo, ni tamo problem. Sitra bai ma sinai la bong nori rok se. Ba, akap se problem na nini. Je rang rang rok simi phaima na chini nongo hai na. Ani rang bai chawi se nung ano phununi phunugo. Tongdi nung, ni mare bai. Ang yang bai kisa bere phaigana. Mili! O Mili! Mili! Sa phaikha hwno? Mili! Sabo! Surprise! Chini surprise bahai nang kha nang? Oma, tongthok suka. Ang wansuk bai nang tini hai ne hwne. Bai ke sopai de kesa. Tini waisa se lama kore na phai. Tini se mano pona kok di bahai ya de. O, ake ta hadi, ang wansuk bai kena hadi. Hambai Mili. Ako dor bahai ke sopai de kesa ke dong se. Abo de special invitation rina phaio nono. Kemni de kal bai tong khoroknwi bising. Oh, nini da, jamai kwtal. Hingke doni hingke buphuru sa, bono ta kaisa pai. Tabuk ya khorni kle khu. Tei buphuru kaisa basiri nwng bo. Somoi khopru kaisa. Oh, bare khorni sabsa. Omrok de, ani best friend. Oh. Mili bo khai sabsa. Ang bini mare si. Mili ni mare buphuru siya bwrwi bai mare khai tong kha hino. Nakhai tong bwrwi khe ma hatok kha to lambo bwskango. Totra siri buljak wngma. Sino mwnwi kotor. Bor se mwlang mwlang khe nasi tong bwla sa. Oro kha thangkha, thane. Hingke Mili chwng thalai sio na haya da? Twi thalai sio da, haini haima ba. Ani teibo card rok bajanai tongkho. Ang bangsi. Ang khe tongmano bo se. Ayang kador na tong hwnkhe ba, ma thang sinai. Oro simi bo tongmaya bwle. Yang sari bo gana tong hwnkhe ba. Oro haimani khumde chai rok haimaliya. Nangliya, nangliya. Nwng se sari haina ta bok di. Da kom thaino. Nini sari bwrwi chini din haya de. Ang khe sajalai thalai. Ang makeup rok ri thangan da. Ang rw nai. Da, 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 da. Or sing tongna, sing thang. Uma, thok tormani. Ma, nokni suk kwbangma. Mani bwsani se ma phunuknai. Ei, naigidi, naigidi. Tamo, tamo, tamo naigini. Thok se kotormo. O, kotor bwla he. Tana ati pai riti. Thek, nukha nai sida pai de, pai de, tonni buima ya kata ni. To pai dira bam ti hai, ang naithok sa ko. Ya, sung rang tong kha se, rang to tong ba. Naila, ma bangmani naithok naithok, ano bo ati pai. Naithok naithok pon chi rang kwrwi aswk, borok le chakri khai tongo, manwi kwbang kwbang tongnai hwnkhe borok ni ba. Hwnkhe nwng khaji pai di me ya diba? Aji pai di me ya diba bo, yang khe hamjak borok nogo twlang ni sari twlang ni hinwi jala rwma rwma nogo twi pori pori maya khe tabuk. Ani yasung bwsa pori khe non tabani khe ton ton ma thung ang bo. Phari, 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 ta thanai buini mani, phari. Nang thani ang teisa nai. Naya, ulo khe sikor khumjagano. Ang khokna bagwi ta, ang khe naibo. Khokya phano, noro, noro jodi no saichung nukha khe, mari bo anchini wansuknai bile mani khoknai rok. Niji bai ni mekha ri maya buini poto nai nang song dia. Thani nang ang hai no. Ani bumung dunam gana lajinai cha chi ya, mare tongmani. Phari, phari. Thani nang ang nai hai no kisa. Do, ang kisa no lachimai se wngna. Ma, mo khe tamswk, kotorma. O ma, naithok bai mani bisingo. Ma ba khumsa bile. Tamswk naithok khe, ang se thepai ma nai gana ai na o. Tei, tam khasi nang ani agi ngo. Ma mare nai sini se nayo. O yak tena ba khe nang oman tang tong ta na. Nang khong lai tong tong no. Ma mare ang kiri khe kiri kanya tong na to bo khoi, buini khogile kan glak. Hwnkhe tamo nwng oro tangwi manwi tangsa swngya kukya oi? Pa, tai si nok bukcha o sa hapjak ti. Nai simi se nayo mare. Tai se nwng oro tang nai mane. Khongna bagwi se nwng tango. Ko naiya bagwi ya. Tongani mare to uni mani no le khogwi twlang ya ta. Ta mare mare sai tong oro. Nini bwsai bai bwsai se ya, kiching rwngo hwnkhe ang bono no mare rwngkha ta. Ma labra siya. Agi aswk tini yar mare hwnwi ang khas khwnaya kho. Aswk kaijak haimani baluk thangkha. Tini hwnkhe beng no nokha saka o pherang kogwi mikhuba hapra pepla tei abo tini hwnkhe boroni yar mare hwnwi sokpai kisa. Chalak rok. Thane. Kedra khai sitra ma bo. Bon tang se khai. Bwsak sitra no. Ta se hand wash bai yaksi himai. Ta te yaksi ni jao di ta. Bwsak mo nang nang mare no. Ebe kedra khai. Phur jani bo thang no. Tale tension kasu. Choli mai. Wah, sap sap aswk, aswk hor kuthuk kuthuk kakmai maisai chongkha. O, sabung khabo aswk, ei, thuma chao mwchangliya bole. Hai, tepsi bario. O borok le sida haijak chukliya ta kakumok. Muya ondoro bai songwi chana hwnwi tar tari dowi nai kakumok khikrok tan khwna, baksa tanjago, baksa tanjakya wng khwna twk. Sida phaijak chukliya no o borok le. Hai, tepsi bario. Tamo bura sai sikira no bo, o kwpa. O borok no swngma nai, bo boda khwna khorang. Hei, yang se, bachagre. Yan hagre. Oma, bo si chup chup sabo ang khai kakumu kuchuk tongkha hor hor wng tong. Tamo sa, tang kap to. Ha. Tang kap to sana hor hor hai mwchang sangya. Mare hinu. Mare hino? Tani bokhorok no tongsa hwn tongsa. Thaichuk bini manwi tangmani ano sikhokgwini hino. Nukha da? Norang se da buini manwi ta tangni hinwi. Nwng tangro thang tang tongwi ba? Tabuk na khna bla. Diporo bo amtwi no bini dol rok hai masa ano sikhokgwini majra bero. Hai, tamni bokhorok twi rok hinwi majra ber tongsa nono? Yago borok ang manwi joto stu bo yapu. Nwng ani kok nakha hwnkhe, tini majra da berjak hwmo, ang himdi hinwi boro himkha hwnkhe. Nono khe saya de ba ang nogo himdi hinwi. Nini tongbai no hwnjago abo. Nini bagwi se wngo. Nini tongbai no hwnjaksa, ang himdi hini himboro himkha hwnkhe kun singla khamu. Nwng pho ani kok nakha hwnkhe ang majra berjak glak khamu. Nono ang buini manwi ta tani himboro ta hini nwng oro tang nini koi tongsa. Nogo himdi. Tamo horo bai khe thangmani. Ang se labor bo ang bongni kirima se ang tongmai o. Himdi ang se miya. Khana phung ai kheno tokla kosi son swkang no tla hangno. Thuri tao thuri wngkha thuri de. Thuri takha de. Jeng sanaya ta jora ko kabi chong. Thuri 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 thuri. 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 Mili? O Mili? Mili? Tamo? O Mili? Tamo aswk dui tin bar aswk wngkha sa? Ani kisa bangwi rwle. Tamo khaya sa? Ai, nwng bangwi bang khangkhe. Bangwi nwng bangwi wng tongkha ta. Ai, muchugo. Da ton, ini khali. Ye phaile. Tamo? Ye phaile di. Tamo khaya ne? Ta na thabra di sa. Amtwi nwng mwchango. Tamo sa? Amtwi mwchango. Nwng tamni kiching songno nwng nogo rwi roho. Ang rohor khna. Nini. Kiching thabra ang khlai. Nini tongmung chaya ni bagwi hai wngo. Ang tam tongmung chaya ba. Ya solo tama tama hingkha ang sai mai ma tong. Marang no bisi kok bana gwi. Sebo selang jak twi. Tei ri rok bo sitara hinwi. Ha sam ko nwng obo. Abtwi khe nwng tongnai nangla. Thabra rwmani ha sam ko. Tei bwswk rwna tong khe nwng.